Cześć, gdzie jesteśmy dzisiaj? Jesteśmy w Redoutowach. I dzisiaj przygotowuję właściwie teraz bardzo specjalny materiał, bo jestem w zabudowaniach dawnego szybu kopalni naszej redoutowskiej Leon 3. No, na razie tak wydaje się skromnie, bo zaczęliśmy akurat od takiego budynku. Ale cały teren po szybie został w grudniu 2021 roku przejęty przez miasto. I ten właśnie materiał powstaje w porozumieniu z Urzędem Miasta Redoutowy, bo to są ostatnie chwile, żeby pokazać Wam te miejsca, jak wyglądają w momencie, kiedy za parę lat będą wyglądać zupełnie inaczej. Także bardzo dziękuję za możliwość wejścia tutaj, przygotowania tego materiału. No i co? I biorę się do dalszej roboty. Na razie budynek administracyjny, ale za chwilę lecimy na Trzebie i w inne ciekawe miejsca. Tutaj jak na razie, no jak mówię, budynek administracyjny, więc nie będziemy jakoś na pewno szaleć z zawartością, bo większości rzeczy tu już po prostu nie ma. No, ale generalnie kiedy kopalnia się wycofuje, kiedy tereny po kopalni przejmuje SRK, no to po prostu w momencie, kiedy to SRK też już się wycofuje, to no większość wyposażenia, jak nie całe z tego rodzaju budynków na pewno zostaje zabrane, no bo po prostu nie jest już nikomu potrzebny. Dobra, to nie zanudzamy, idziemy na bardziej przemysłową część tego terenu. W sumie ciekawe, co było tutaj, w takim pomieszczeniu jak to. Pamiętam w Chorzowie na Metalowców już w nieistniejących, wyburzonych magazynach były właśnie takie odgrodzone całe sektory. Palenie wzbronione, instrukcja obsługi gaśnicy. Czyli pewnie miejsce składowania jakichś łatwopalnych rzeczy. Tu jeszcze parter tego budynku. Hydrant. Jakieś drzwi z wydawki. Zaraz stąd naprawdę wychodzę, obiecuję. Ale jeszcze co mogę, to się staram zobaczyć. Może coś ciekawego ze starych czasów tu znajdę. O, na przykład tutaj jest coś jakby podest i witraż. Tutaj najatrakcyjniejsza z hal, mimo że tak naprawdę pusta praktycznie. Był to magazyn. Zauważcie, że tutaj mamy jeszcze tory z kolei zakładowej. Nasza kopalnia w Redoutowach kiedyś nazywała się Charlotte Grube i została założona jeszcze w czasach pruskich. A w tamtych czasach bardzo pragmatycznie i ekonomicznie podchodzono do takich spraw przemysłowych. I zakłady różnego rodzaju były świetnie ze sobą skomunikowane. Tutaj mamy kolej wąskotorową, więc tak naprawdę nie da się porównywać tego, co się działo w drugiej połowie XIX wieku, pierwszej połowie XX wieku, do tego, jakie standardy panują teraz. Niestety organizacja pracy, dyscyplina, to wszystko zostało bardzo, bardzo zniszczone w tych czasach, zwłaszcza wczesnego PRL-u. A tu mamy coś pięknego z 2017 jeszcze. Nie zapisane, ale z błędem drukarskim. To jest tak jak z winylami, że takie chochliki tylko wzmagają wartość. Dobra, i co? Tablica informacyjna. Patrzę, czy są znajome nazwiska. Nie wiem, w sumie znajome wszystkie. Nowoczesna winda, zresztą działająca normalnie jest prąd. Tutaj już wszystko zalane betonem.
Ale... tu jest jaki fajny widok. Robiłeś tutaj zdjęcie? Tu do góry, czy tylko tam przy tych żółtych? Idź, idź. Dobra, ja jeszcze tu parę rzeczy nie pokazałam. Ważnych. Ale nie wiem, czy będzie widać? Powinno być widać. Tam jest tablica informująca, że sygnalista na szybie jest odpowiedzialny za utrzymanie, ale nie widzę czego, bo jestem za niska. A tu taka piękna tabliczka szyb Leon 3. Lajtowo. To chyba akurat mało jest, nie? Na tym poziomie. Trzeba by wyżej. Nie, w tego typu konstrukcji jestem pierwszy raz. A tu co? Elementy pomostu do ewakuacji ludzi z klatki. Nie wiem co to jest. Schreiberschacht, tak się nazywał ten szyb oryginalnie. Zanim stał się Leonem III. Schreiberschacht, szyb Schreiber. Dobra, to idę dalej do góry, bo tu faktycznie wszystko będzie teraz takie bliźniacze. Nawet jak idę, to... No. Najfajniej się będzie patrzało w dół. Jak już wejdziemy na samą górę. O, ale tutaj... Ciekawe, czy to jest tak jak w szybie Krystyna, bo tutaj czy by się dało... No nie, dobra, to nie jest do wchodzenia. Tylko i aż stabilizuje. Dobra, na tym poziomie powyżej chyba będzie coś innego. No, tak powiedziałam tą starą nazwę szybu, bo w sumie mało co więcej o nim wiem. Widziałam najstarsze zdjęcia na Fotopolsce z początków XX wieku, bodajże w 1910. A, dobrze być niskim. Zobaczcie sobie to. Tak. O. Ja sobie idę tak. Nie ma poręczy. Dobra. Co tu się dzieje? Tu już mamy coś innego. Może sobie tak... O, tak sobie to przejdę. I mamy okienko, gdzie można sobie popodziwiać redutowy. Tam w tle jest wieża szybu Leon 4 i nasza kochana Charlotta. O, Leon 2. Tak, teraz widzę, że GoPro przecież więcej obejmuje. Nasza wspaniała hałda Charlotta. Kto z nami był na wycieczce Podróżuj z Ignacym, część 3, 30 kwietnia, ten widział. Dobra, to tu z tego poziomu wyszły fajne zdjęcia, panoramy redutów. A teraz idziemy dalej i mamy kolejne schodki, wciąż wyżej i wyżej, bo jesteśmy może gdzieś tak w połowie drogi. Ojej. Boże, straszne. Straszne. No niestety, takie są prawa natury, że ptaki sobie wlatują w takie miejsca i bardzo często już nie potrafią się wydostać. No. Dobra. Może tutaj też ustrzelę jakąś fajną panoramę. O! Koniec windy. A przed chwilą odleciał żywy gołąb. Chyba go spłoszyłam, ale dobra. Chciałam zrobić zdjęcie z góry, jak wygląda ta szola w dół, ale w sumie nie za bardzo był komfortowy sposób, żeby to zrobić. Więc poszłam dalej. Łapać gołębia. Ok. Jeszcze można wejść wyżej.
ale tu też. Dobra. Nie wiem, którędy zacząć, więc zacznę tu. A może te dwie drogi się w ogóle zbiegną? Ciężko powiedzieć. No więc nie. Tutaj wyszłam, mogę kontynuować. Natomiast przejście do tych, wydaje mi się, głównych platform jest z tamtej strony. Tu musiało stać jakieś urządzenie. Niestety nie mam pojęcia, zwłaszcza teraz w emocjach nie potrafię zrekonstruować, co tu mogło być. Ale fakt, że SRK stąd dużo pozabierało po prostu. Zresztą nie wiem, czy w końcu o tym mówiłam. Przynajmniej taki miałam plan, ale z tego, co rozumiałam, wiadomości podawane między innymi przez Radio 90, to chyba był plan zburzenia tej wieży, co byłoby niedopuszczalne. Okej, a może tutaj te klatki się pokryją? Bo tu już mamy tylko wejście na suwnicę. Z przyczyn oczywistych... O, flaga. Z przyczyn oczywistych ja się na tą suwnicę nie będę cisnęła. I nie mam też takich zdolności jak ten gołąbek. A może kolega się skusi. Co tutaj mamy? Jakieś urządzenie sygnałowe. Nie widziałam wcześniej czegoś takiego na żywo. Bo byłam w wieżach, które są w dużo gorszym stanie. Suwnica mogła podnieść coś o wadze 2,5 tony. Dobra. Okej, czyli jednak te dwie drogi się krzyżują tu na samej górze. Okej. I jeszcze raz ta sama tablica informacyjna, co na dole. I trochę szeleszczą te kafelki, tak dziwnie. I tu mamy schemat elektryczny. Co my tu mamy? Sygnalizacja szybowa. Rozumiem. Czy nie rozumiem? Musiałabym poświęcić temu dużo czasu, żeby to dokładnie przestudiować. Ale bym zrozumiała. Jednak źle zobaczyłam przecinek. To jest 25 ton. Na swoje usprawiedliwienie mam to, że przypadkiem kupiłam sobie trochę za słabe soczewki. Fabryka Urządzeń Dźwigowych Mińsk Mazowiecki i chyba pierwsza, tak? Grupa natężenia pracy. No ciekawe, ciekawe. Tu tak fajnie widać, że jesteśmy trochę wysoko. A to już wiem, co jest. Wystarczyło przeczytać, ale w emocjach robię rzeczy szybko i chaotycznie. To jest urządzenie do sterowania suwnicą, Asiu. Zapamiętaj sobie. Dobra, to jeszcze zobaczę tutaj. Jakieś kawałki odzieży roboczej. Strome te schody, wiadomo. Ergonomia. Numery, ale nie mam pojęcia o ich znaczeniu. I... A no tak, to jest przecież maszynownia windy. Dobra. To jest przecież wszystko nowe praktycznie. Brak wymaganej strefy bezpieczeństwa. Nie wiem. Teraz droga w dół. Tu jeszcze na tym podejście, który ominęłam, takie widoczki. Łazienka. No i co? I będziemy powoli wychodzić z budynku Nadszybia. Weszliśmy do budynku lampowni. Taki nowoczesny już budynek. Do piwnicy nie będziemy schodzić. Ale parę fajnych hal tutaj było. Tylko że akurat zabrałam was teraz do tej części, w której jeszcze nie byłam. I tutaj są po prostu gołe ściany. Dobra. Nie było tematu. Okej. Najfajniejsza hala jest w sumie
za mną. No tutaj naprawdę myślę, że bardzo łatwo będzie zagospodarować przestrzeń biurową, bo jak widać jest nawet gdzie napić się kawy i w czym, ale pachnie tutaj remontem. Naprawdę tak świeżutko bardzo. Dobra, bo czuję się jak Kaśka Dowbor, która remontuje ludziom dom. To ta najładniejsza hala w całym budynku, moim zdaniem, chociaż jeszcze nie byłam na piętrze, ale myślę, że piętro mnie aż tak nie zaskoczy. Pięknie tutaj. Bardzo ładna gra kolorów. No, więc teraz czas na pięterko. Okej, no to już jest zdecydowanie mniej remontowo na piętrze, ale ten parter jest naprawdę bardzo ładnie zrobiony. Okej. Chociaż jak się wchodzi dalej, to widać, że jeszcze niedawno jakieś biura się tu mieściły. Juka nie przeżyła tego. No. Miejsce dyrektora puste. Tutaj byłoby drugie wyjście. Dziwnie się tutaj chodzi, bo to naprawdę jest w dobrym stanie. Ja już przecież byłam w tylu takich pustostanach zniszczonych i w ogóle, że te biura już nawet nie przypominały biur. Pamiętacie na przykład w Murckach nieistniejącą już cechownię. No a tu w ogóle sala wykładowa. No, nic tylko wziąć i pracować. Ponieważ za mną są tylko zamknięte na górę drzwi, to idę do... To jest dziwne w sumie, ale nic, idę do łaźni. Wszystko oczywiście oryginalnie wyglądało zupełnie inaczej. Ale w ogóle tyle lat mijałam te zabudowania z daleka. Teraz jak mam je z bliska, to też jeszcze zupełnie inne wrażenia. Jezus, ale żeś mnie wystraszył. Dobra, jest jeszcze poziom dyrekcji, który jest nad tą ładną halą. I tutaj, żeby wejść, trzeba było mieć osobny klucz. Prawa lamp. No tak, bo tu była lampownia. Czyli tu chyba mamy taką część najstarszą. Tak mi się wydaje, że tak mogło być. Tu jestem! W szatni! Tutaj dalej szatnia. Stare naklejki. To uwielbiam najbardziej. Ciekawe, czy więcej ludzi miało? Nie, chyba nie. Stare lustra. Faktycznie jest to najstarsza część. Ale jest jeszcze papier. No, szczęść Boże z 84. Przed barburką namalowana. Tak. Faktycznie. Starsza część. Uwaliłam się. Wiem. A to musiała być kapliczka. I pomieszczenia socjalne. A jakże bardzo ważne. Mamy jeszcze kubeczki Solidarności na przykład. Coś pięknego. Co my tu mamy? Co to takiego? Może przejdę z drugiej strony, żeby go nie ruszać. Aparat tlenowo-ucieczkowy.
Nie będę sprawdzać, czy jeszcze coś jest w lodówce. Czasami się o czymś zapomni przy wyprowadzce. Pasta BHP. Pamiętam, jak mój dziadek taką przynosił. Tylko akurat w Katowicach, pamiętam, z kopalni wujek. I rzeczone biura właśnie. O! Hehe, lustro. Co my tu mamy? O, legenda. Likwidacja szybu Leon 3, konstrukcja kolumny zasypowej, lokalizacja tam. O Jezu. Straszne. Tu się ciągną te pomieszczenia biurowe i mimo, że na pewno od wielu lat, nie no dobra, przesadziłam, ale na pewno od dłuższego czasu nie ma tutaj takiego regularnego użytkowania, to dalej czuć tytoń, że był tutaj palony, więc no zdecydowanie odradzam wszystkim palenie w pomieszczeniach. A tu schodki do nikąd. Tu jesteśmy w byłych łaźniach. Budynki są połączone z lampownią. Zupełnie inny zapach tu panuje niż w pozostałych miejscach, gdzie byliśmy. Ale tu niestety mało zostało. Tu, gdzie weszłam do tej pory, a zobaczymy jak dalej. No tu mamy perłę, która musi się zachować. Oryginalny regulamin zachowania się ucznia w łaźni. No, znak zupełnie innych czasów niż były. Patrzę, czy coś tu jest w piwnicy. Ale okej, nowy wodomierz. Nie, to już są takie instalacje, które nas nie będą interesować. Zobaczymy sobie w takim razie pięterko. O! Zabrania się palenia papierosów na terenie łaźni uczniowskiej. No i tu jesteśmy w miejscu, gdzie musiały być jakieś warsztaty. Ktoś tutaj napisał SRK na tablicy, ale SRK tu już na szczęście nie ma. Tutaj to jakiś numer wyskrobany. No ciekawe pomieszczenia, tylko szkoda, że niestety nie zachowało się wyposażenie. No niestety tyle chyba z łaźni. Bardzo mało niestety się zachowało. Chociaż jakieś tam elementy typu stare tabliczki, które wiecie, że uwielbiam, bywają. O, tak intymniej. No, tak to mniej więcej wyglądało. Tutaj już najwyższy poziom tych łaźni i tutaj faktycznie troszkę więcej się zachowało. To znaczy tutaj numery i wieszaki się zachowały. Czuć wilgoć w powietrzu. Zdecydowanie. No, jest tutaj tego całkiem sporo. Całkiem sporo. No bo przecież każdy taki wieszak, jak rozumiem, przynależał do innego pracownika. I mamy tutaj dwa takie boczne pomieszczenia, w których jeszcze nie byłam. Ale w normalnych warunkach nie miałabym do nich wstępu, bo mieli się tu sami faceci. Nie wiem, może bym miała wstęp. Pytanie, czy bym chciała w sumie. Chyba nie, na pewno nie. No, takie sanitariaty.
Co też jest istotne, to już jest strona czysta. Zresztą widzicie te wszystkie wieszaki. A tutaj jest strona brudna. Wszystko ładnie opisane. Dobra, schodzimy na chyba parter. Parter albo pierwsze piętro. Tak, tu będzie piwnica. A tu jest, no tak. Więcej łaźni. Przecież jesteśmy w budynku łaźni. No, tu trochę więcej zostało niż tam u góry, ale jeszcze wszędzie nie byłam też na tym poziomie i już tam idę. I co zostało nam? Ostatnia łaźnia. No tak, w sumie będziemy się jeszcze kierować do sztolni. No tak, tu już nic więcej nie ma. Ale za to jest takie coś. Tak, tu na koniec mamy tak zwane kraciarnie. Ale super ta taczka. Oko. Taki zapach jak, nie wiem, w domu w piwnicy. Wszystko i nic. Ostatecznie ta taczka stała się miejscem żenującej sesji zdjęciowej. No, ale myślę, że mogę już uciekać. Tu jest jeszcze wymiennikownia. Tutaj na zdjęciu rurki. No i co, lecimy jeszcze do sztolni. I to będzie niestety koniec. Tu jesteśmy w tej sztolni stworzonej na potrzeby uczniów. Ja pierdzielę. To jeszcze kapie z sufitu. Mogę tam świecić, czy teraz coś robisz w tą stronę? Okej. Okay. Jak mam nie wychodzi czy coś, to krzycz. Parę rzeczy, póki mam baterię, bo mi ucieka tak w GoPro, że jest niesamowite, a na każdym kroku coś. Tej sztolni. Tory, wszystko połączone torami. Tutaj tlen nam wpływa. Coś pięknego. Dobra, zobaczymy jak jest głęboka. Dobra, sztolnia zamknięta.
Więc kończymy tutaj przygody na dzisiaj i jedziemy chyba do domu. To był długi dzień i bardzo pouczający.